aja to mattarutama bolae. Pekkoga pale, leppassiki yolo ko terase lego-legoe. Magi, jangan sampai engka sussa saliweng ipaccue tama ilaleng pola. Yang kedua, jangan sampai ada jin yang mengikuti ko to tama bolae, maccue to iyaro jingnge tama bolae. Iyanatu biasa tuli mallaga tauwe, tuli mappangewang tauwe mallibine. Kenapa? Karena ada memang jin yang bertugas khusus untuk supaya napassasa iyaro tauwe mallibine. Namanya jin dasin. Makkedai anre gurutta, ini melihat daripada sejarah Rasulullah. Iyaro Abdurrahman bin Auf, pura ipettu iyaro makkeda alena mancaji tau sogi nomoro dua setelah Utsman bin Affan. Itai pangkakenna alena pangulutta Abdurrahman bin Auf, ternyata ketika Abdurrahman bin Auf lesu pole ri alaungenna, nalettu bolana, dena mattarutama bolana. Pekkogi pale tudang yolo koro, pura matu tudang mabbere selleng, nainappa naccueri qul huwallahu bekka tellu. Engka tu haddese'na iyaro, barang siapa yang masuk ke dalam rumahnya mengucapkan salam diikuti surah Al-Ikhlas tiga kali, maka Allah akan membebaskan seisi rumahnya dari sifat kemiskinan dan kefakiran. Ipaleppe iyatu bolaewe pole ko sipa akasiasingengnge. Tamasi ilaleng Abdurrahman bin Auf, desi namatteruttama kamara'na. Pekkogi sipale, eppa sudu'na bolana nabacangeng maneng Ayatul Kursi. Makanya tomatoatta yolo nasaba de nulle mapalai Ayatul Kursi, iyanatu biasa engka nacata nappa nadoko uja golla, nappa napaddeppe ko yase'na pintue. Itulah sebabnya narekko to melo lette bola, eppa sudu'na bola ibangi maneng tu. Ko pura ibangeng aga ibaca Ayatul Kursi, malampe-lampe wettuewe ibaca ayat, engka napuada alena gurutta pattasawufu'e, sappai ayat iye engkewe sijajingeng sibawa Nabitta. Tegai ayat newa sijajingeng sibawa Nabitta? Ketika Rasulullah lahir, maka seluruh makhluk bersuara. Termasuk untana Abu Lahab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala Muhammadan nabiyyan wa rasula, mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi faman tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkewe riamasei Puang Allah Ta'ala. Pertama-tama yang kami hormati Bapak Imam Kelurahan Macege. Yang kami hormati seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, ibu-ibu BKMT yang sempat hadir, serta seluruh para undangan, terkhusus alena gurutta, Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama, alena Ustadz Hermanto, S.Pd.I., M.Pd.I. Sitongenna masiri-siri ka mabbicara ko yolona. Apa alena ketuaku. Benne wisseng melo engka purana mello ising. Silessureng malebbi'ta nennia tomatoa malebbi'ki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Berbicara persoalan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terkadang menjadi suatu problem di antara beberapa kelompok masyarakat. Makkeda magi mappammula riolo anre gurutta to panritaewe, alena pattakkaliewe, alena gurutta Puang Haji Junaid Sulaiman, alena gurutta Ustaz Husepa mammulu maneng. Magi na monri mani, tappa engkana tauwe melo mattiangngi mammulu. Kenapa? Nasaba kita berbeda dalam memahami sesuatu. Makkeda aga memeng iyaro dallelena nengka tau mammulu. Sikira-kira ketika kita ingin melihat dari sejarah, alena bawang Abu Lahab, iyaro yasengnge Abu Lahab pattellareng, namanya adalah Abdul Uzza. Iyaro Abdul Uzza ro maka rio nasaba ajajingenna Nabitta. Nasaba rennunna alena Abdul Uzza, marennu ajajingenna Nabitta, gangkanna napaleppe'i, memerdekakan budaknya yang namanya Syuaibah. Napamaradeka iyaro budakna ro. Ri wettu matena alena Abdul Uzza, iyaro engka silessurenna yaseng Abbas. Nakatulu-tului makkeda, "Maga mutu keadaammu ko tu, na iko na tu tau de nengka muangaku-ngakuiwi Puang Allah Ta'ala. De siseng melo mangakuiwi aggurung ye engkewe natiwi Muhammad." Ternyata aga pappebalinna, tungke essona Seneng, naringengi passessaku Puang Allah Ta'ala, nasaba engkaku mario nasaba ajajingenna Nabitta. Engkaki mammulu makkuewe, itu merupakan salah satu tanda kegembiraan. To mario nasaba ajajingenna Nabitta. Nammagi-magi, narekko engka wereta tama neraka, naringengi toi matu paccallanna Puang Allah Ta'ala. Amin. Loki tama neraka. Mappale nakkeda amin. Silessureng malebbi'ki nennia tomatoa malebbi'ki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Muncul sebuah pertanyaan, kenapa maulid itu dimeriahkan? Magi ro pammulukenna iruasi? Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihim wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab. Makkedai Puang Allah Ta'ala, seddi pappenyameng maraja. Namukka engkana napaturu Puang Allah Ta'ala, nautusu Nabitta sebagai suro. Nappagguruangngi agamana Puang Allah Ta'ala, nappagguruangngi kitta'na Puang Allah Ta'ala. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasula. Narekko makkeda Puang Allah Ta'ala seddi pappenyameng maraja, engka tu ayat lain narampe Puang Allah Ta'ala. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Narekko lolongekko pappenyameng, birittaiyangngi, pau-paui, appoda-podangngi, iyanaro yappallebbangeng. Makanya maulid ini bentuknya syiar, melo yappallebbangeng ko to egae. Nasaba marioki ajajingenna Nabitta. Makkedani tu tauwe peringatan maulid. De nakkeda tauwe perayaan maulid. Abangka toje tu spanduk ilolongeng perayaan maulid. Narekko makkeda perayaan maulid, nakennani bid'ah. Apa duami hari raya ilalenna sellengnge, hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Narekko engka mopa hari raya saliwenna ro, bid'ah ni asenna, pa de gaga ku selleng. Berbicara persoalan hari raya itu berbicara persoalan syariat. Narekko mabbicara syariatki, engka atoro'na ilalenna sellengnge. Aga atoro'na? Ko makkadekkoro to malleppe Idul Fitri tanggal 1 Syawal, de'na naweddingi padette. Makkeda iya tanggal 5 pi walleppe. Magi, de'pi ga paccaramaku. De' nawedding, musti malleppeki tanggal 1 Syawal, hari raya itu terkait erat hubungannya dengan syariat Islam yang memiliki aturan. Tapi ko makkeda peringatan, itu berupa syiar. Yasengnge syiar, de'ga wettunna apa-apatta melo pegau. Namutoni wenni-wenniki melo mammulu jaji to. Namutoni wenni-wenniki melo mabbarasanji wedditto, ini namanya peringatan. Makanya jangan heran ketika de'pa nattama uleng maulu, megani to mammulu. Engka to tau leppenni uleng Rabiul Awal mammulu mupi. Kenapa? Karena memang bentuknya adalah peringatan. Syiar. Ko bicara ogina ade. Makanya di dalam maulid ini ada dua amalan yang kita lakukan, amalia yang bentuknya agama, engka to nasaba ade, jadi dua tu gaukang kue. Pega natuju amalan nasaba agama? Yang pertama, engka bicara, engka baca Al-Quran ilalenna, engka tau mangaji. Yang kedua, engka tau massalawa. Tapi nasaba de'gaga tau massalawa, alena onna pakkatu panitia mabbicara sirah. Apa bennengnge de' nabbaca sirah, alena pakkatu panitia terpaksa iya massejarah. Magi nasaba de' nessa mauli'e, de' na ibilang mauli narekko de'gaga salawa yarega sirah nabawiyah ilalenna. Makkedani Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Ketika saya ditanya tentang maulid, wettukku itanai tentang maulid, aga naseng upodangngi tauwe, ya tau mauli'e merupakan sesuatu yang hasanah, anu madeceng iyatu, narekko engka mo lima sewwa-sewwa ilalenna." Aga sewwa-sewwa ilalenna? Yang pertama engka baca Al-Quran, yang kedua ada sirah nabawiyah. Ko makkeda sirah nabawiyah berarti na sejarahna Nabitta natuju. Sisala tu narekko makkeda tauwe at-tarikh. Akko at-tarikh sejarah mato, tapi tidak lengkap sebagaimana lengkapnya sejarah Rasulullah. Saking lengkapna sejarah Rasulullah, narampe lalenna barasanjie, makessing congko-congko inge'na, makessing lebu-lebunna matanna, makessing bukka-bukkana timunna, sedetail itu dibahas dalam sirah nabawiyah. Kemudian yang ketiga ada tausiah, engkana ceramah agama. Yang keempat ada nilai silaturahim. Aga yaseng silaturahim? Iyaro pole mabelaewe engkani maddeppungeng koe. Makanya aja mutaherang. Makkeda, "We, anu bela pa engka lettu ku mammulu e." Pa makko memang ro yaseng mauli. Makkeda bela pa tu yanu lettu ku mammulu e. Makko memang ro ada nilai silaturahim. Dena to sisseng, sissenni koe. Dena sewa ada mabbali bola, sewani ada ko tamani koe. Aja na tabbale. Wangka toje tu tabbale. Pabbere jama lima wettu esso wenni. Wenni-wenni esso-esso mabbere jama. Sisenna pura mammulu tauwe, dega mabbere jama. Pung Aji magi de tanono mabbere jama. Assaleng alena mopa panitia pura de naulejja ite hele'na masigi. Maga memang Pung Aji, mapeddi ladde ka purana mammulu tauwe de gaga tawaku tello. Wah, iya si harus tello. Kemudian yang kelima ada makanan. Engka anre. Makanya iya tu, Pak, ku melo ka nobbi ka telo mammulu majara ka manre ku bolaku nappa lao. Pakkutananeng kamu ga anre, sini werinu mi je witai. Imam Jalaluddin As-Suyuti makkeda ada makanan. Kenapa ada makanan? Itagere di dalam kitab Madarijus Su'ud. Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Nigi-nigi tau massidekka ri ammulukenna Nabitta, dirhaman, moni 1000 mana rupiah. Angke'na dirhaman ero kira-kira 3400. Ko bicaratta idi, ko mauni 1000 mana rupiah, passidekkata. Makanya, sikessi-kessinna ko to mammulu, iyaro panitiana masigi engka celengan napassadia ko saliweng, no, narekko melo tama tauwe matteppanni koro. Makanya di daerah Wajo itu, Pak, di daerah Sidrap, mangampello metto tauwe lo mammulu. Iya tosi idi, idi tona de gaga ampello, na idi mi melo mappuliang lesu. Kenapa dirhaman? Nigi-nigi to massidekka mauni 1000 mana rupiah. Kana rafiqi fil jannah, sibawa ka matu iyatu tauwe tama ilaleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Pangulutta Ali bin Abi Thalib, "Man azzama fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam," nigi-nigi to pakalebbii maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam. Iyanatu tau matuewi sellengnge. Magi nakkeda iya tuewi sellengnge? Coba kita bayangkan, Pak, seandainya tidak ada peringatan Maulid, bennengnge yaccanni tauwe mammeraje, bennengnge yaccanni tauwe mabbarasanji, yaccanni tauwe mattahlilan takziah, tega melo tudang sipulung tauwe ri tujunna agamae? Tegaki melo mengkalinga bicara agama? Makanya makkeda anre gurutta Profesor Nasaruddin Umar, jangankan maulid, orang yang tidak ingin menggunakan hadis doif, dena melo pake iyaro haddese malemmae, sitongenna napateddengngi matu iyatu sellengnge 60%. Magi iyaro haddese malemma sitongenna pole ko mato Nabitta, cuma engkami pallawangenna to mappalettu e dena iya tepperi, nagilingi malemma. Padahal engka mato tu decenna. Cuma mega tau yakko tannia haddese sohi dena namelo pake. Ko tannia kias dena namelo pake, gangkatta giling mappangewang. Magi nappangewang, seddi de napahangi, seddi de naissengi. Iya mettoro pasanna to riolota. Makkeda iya tumbo tomatoatta riolo, tongengi madodo sikolana, tapi matanre tu pahanna. Iya tosi makkukkue matanre sikolana, madodo pahanna. Pede'i matanre sikolana, pede magala mappangewang. Magi na de napahangi. Kenapa ada makanan? Imam Syafi'i berkata, makkeda si pangulutta Imam Syafi'i, barang siapa yang mengumpulkan orang untuk memperingati Maulid Nabi, kemudian membawa makanan, nanre sibawa koro, ipasipulung iyatu tauwe mattama ilaleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Imam Syafi'i makkeda. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala, hanya saja magi nakkeda tauwe bid'ah, magi nakkeda tauwe de nawedding, nasaba engka ade ilalenna, terkadang iyaro ade e sisala sibawa agamae. Sitongenna tennia ade'na sisala sibawa agamae, idi'mi pasisalai. Pega ade tujunna, engka bunga-bunga, engka tellona, engka pantenna, engka sokkona, iyaro kan ade'mi. Tennia agama. Tafaul nasengnge ara'e, sennu-sennuangeng. Makkeda weddigga engka ade koro ipasijokkang sibawa agama? Wasetta makkedaiwi kaidah usulle, al-adatu muhakkamatu ma lam takhtalifis syariah. Ade'e de'to namarigaga ipegau narekko de'to nasisala sibawa agamae. Yakko de'to nasisala tapegau'ni. Sitongenna we ade'e de'gaga nengka sisala sibawa agamae, idi'mi pasisalai. Magi nasisala? Apa samanna lebbi maloppoi ade'e ipaddimonri agamae. Samanna ipaddiolo ade'e ipandang enteng agamae. Mammulu'i tauwe, samanna iye mettoro ade'e nakkattai, agamana de nasarai. Ko maccaramani ustaz e, sibukni alena makkita teru, makkadappanna tu paja. Makkeda magi tatajengi paja, Bu? Nasaba deja issengi makkeda engkaga tawata bunga-bunga yarega nadi. Tappa bunga-bungana si. Samanna iye mettoro koko. Engkaro upolei, Pak, siare'na essoe. Sementara mello doangngi Puang Imang, nappi ipammulai baca doangnge, silulu'ni tauwe melo mala bunga-bunga. Namo ustaz e nalejja to poppanna. Samanna iyaro bunga-bunga poko. Taromi yolo lettu paddoangengnge. Bahkan kemarin di Sulawesi Tenggara, tanggal 6 sampai tanggal 10, saya safari maulid. Engka seddi masigi koro, iyaro panitia seddi mi tau, ko tengngana masigi e tettong. Ko metto tengngana masigi tettong untuk mabbage. Engka to matua koro, kira-kira umuru'na iyaro to matuae cicemmi iwerru na mabuang. De nanulle palleppu lekke'na jokka. Jokka to tanriangngi jarinna, iya'to naseng, na, iya'to, iya'to. Yalanni pante seddi ko panitiae. Nale pantengnge, messu saliweng masigi, nataro iyaro pantengnge ko monrinna tange'e. Nappa tamasi ilaleng mellau. Iya'to naseng, na, iya'to. Tapi de nagaga nalolongeng koro, apa amegangenna tau, errewa'ni melo mala pantenna ko monrinna masigi'e, engka tona malai. Iyana nakenna bicaranna tomatoatta e, de gaga cappa'na akakellangengnge, de gaga wassele'na aceccengengnge, sangadinna sapuri pale. De'to tu namega tanranna ko meloki mita to macecceng. Meloki upadang tanranna to maceccengnge, mangoe. Meloki. Itani matu narekko pura acarae, nappa engka tuli tanriangngi pajjello'na ko yolona panitiae. Makkeda, "Iya'to, iya'to," ako engka makkoro berarti massilessureng onna sibawa iyaro lato-latoe. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi yang dimasei Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, pelajaran apa yang akan kita ambil? Yang pertama, engka melo palettukekki Bapak Ibu. Iyaro Nabitta ro ri umuru 2 mpuleng tampu'na indo'na, namate ambo'na. 6 taung umuru'na, matesi indo'na. 8 taung yalai ko lato'na, mate topa lato'na, ipiara 2 taung yalasi ko amurena di umur 10 tahun. Mammate-matenga iyaro. Makkeda, "Maka je nammate-matenga iye? Tau cilaka kapang iye Nabi iye?" Ternyata Allah ingin memperlihatkan, makkeda narekko iya murusu'i seddiewe jama-jamang, narekko iya saraiwi seddiewe jama-jamang, de naga lesserenna iyatu. Makkokkoe Nabi Muhammad iya melo tungkai. Iya melo tungka Nabi Muhammad. Terbukti, nasaba Puang Allah Ta'ala langsung tungkai alena Nabitta. Rasulullah menjadi pemimpin nomor satu dunia. Pangka seddinna to mapparentae. Nabitta mancaji tau sogi. Padahal ko yengkalinga makkampi bembe'mi, mabbalu, maddangkang, iyaro lagi dangkangenna tennia anunna, naccuerimi tauwe. Tapi magi pale mancaji to sogi? Nasaba Nabitta ipiara langsungi ko Puang Allah Ta'ala. Engka makkutana makkeda, niga makkeda naseng sogi Nabitta? Iye, masahoro yengkalinga Nabitta kasi-asi. Namutoni naseng lewurenna, tapperemi nalewuri, mabbekas maneng alekke'na ko lewui. Wajunna, patallampami. Seddi napake matinro, seddi napake massempajang, seddi napake assosso, seddi napake mammusu. Patallampami naseng wajunna Nabitta. Makkogaro yaseng to sogi. Taddampengekka, tongengngi tappere nalewuri Nabitta, tongengngi patallampani wajunna Nabitta, tapi Nabitta narekko makkarobai, tasseratu bembe. Engka moga to kasi-asi makkaroba seratu bembe? Degaga. Iya to sidi, sibukki pamegai wajutta. Sisenna makkaroba tauwe dega asenna. Nengka baruga engka to tu waju ko tu. Seddi baruga, seddi waju yebbu. Ko genne'ni eppa lima baruga, engkana ninreng seddi. Dalle ko leppe sarojena iyaro yolo. Magi napamegaiwi wajunna. Samanna melo makkeda Nabitta, persoalan lino de to tu namarigaga to kasi-asi. Pallau lino de namarigaga, anu sederhanami. Tapi ko ahera aggangka ulleni paddeppungeng ahera'mu, nasaba iyanaro matu onrong mannennungeng. Selanjutnya, narekko makkedai Puang Allah Ta'ala, iya tungkai alena Nabi Muhammad, de nagalesserenna. Samanna melo makkeda Puang Allah Ta'ala, agi-aginna melo tajama Bapak Ibu, aja lalo ipammulai seddi jama-jamang, riolo denapa isorongengngi Puang Allah Ta'ala urusatta. Aja tapammulai seddi jama-jamang riolo denapa na isorongengngi Puang Allah Ta'ala urusatta. Makkeda tu ri lalenna hadise qudsi, "Wa alaika tawakkuli wa alayyal kifayati wa alaika tafwidi wa alayyal hifzi." Eh, anak eppona Adam, urusanmu iko, tugasmu iko, metaumu ko Puang Allah Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jama-jamatta idi ipancaji melo'mi massompa. Narekko purano massompa, purani musarakkang Puang Allah Ta'ala urusanmu, wa alayyal kifayati, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya genneki aga mapparelluang. Magi namasussa peneddita, apa idi melo sappai dalletta. Idi melo papole wassele'e, idi melo panre anana'e, idi melo matuai keluargae. Iyanatu namasussa peneddita. Pekkogi pale jaminatta, jaminanna keluargae, jaminanna wija-wijaewe, pura manenni natoro Puang Allah Ta'ala, riolo denapa nato massumi tataja. Tugasta idi metaumi ko Puang Allah Ta'ala. Mompo pakkutana, makkeda aga pale gunana nato mappallau. Engka tau depa nassempajang subuh nappallau, tengnga benni napajai mappallau, tapi atuo-tuongenna makko matero. Engka to tau de to nasiladde mappallau, tapi magi natuli masennang peneddinna. Magi nasaba Puang Allah Ta'ala memang mitu mabbere dalle, tennia pallauta. Makkeda aga pale gunana nato mappallau? Kita berusaha dan berikhtiar hanya sebagai bukti bahwa kita ini adalah hamba di hadapan Allah. Melo miappita makkeda iya ataka Puang. Apa ko de tosi tamelo mappallau, makkedaiwi tu alena pangulutta Imam Malik. Na namutoni je de gaga ujama sitongenna iya. Monro mabbolae napole dallekku. Makkeda Imam Syafi'i, pekko carana? Makkeda iyaro tungke subuh mabbage malaeka, mabbage dalle i malaeka Mikail. De na mungkin malaeka Mikail korupsi. De na mungkin siselera dallekku. Apa iyaro malaeka Mikail de gaga sajinna rupa tau. Jaji makkeda pekko carana, de na mungkin napamate ka Puang Allah Ta'ala sangadinna genne maneng bilangenna dallekku. Jaji namutoni sitongenna de wappallau musti ulolongeng dallekku. Makkeda aga pale gunana to mappallau? Makkeda iye tosi narekko de muappallau samanna iko melo mancaji puang. Melo mummagi pembantu Puang Allah Ta'ala tuli tiwirakku dalle. Makanya berusaha dan berikhtiar itu hanya sebagai seorang hamba. Melo yappitakko yolona Puang Allah Ta'ala, eh Puang ataka. Pada ko laona to mello duang. Aga je gunana sitongenna to mello duang? Na depa netto ate nissani Puang Allah Ta'ala. Aga gunana to gora, "Rabbana zalamna anfusana"? Depa netto iyewe timuewe he, nissani Puang Allah Ta'ala. Aga pale gunana to mello duang? Ternyata iyaro padduangetta itu bukan intinya untuk meminta, melainkan sebagai penghambaan diri kepada Allah. Iya tosi narekko de to mello duang, Nabilaki Puang Allah Ta'ala to matempo, orang sombong. Orang yang senantiasa berikhtiar tanpa berdoa adalah orang sombong. Kenapa? Mengandalkan kekuatannya dalam bekerja, mengandalkan kecerdasannya dalam bekerja. Bennengnge melo yattuangengngi pakkullengnge, Bapak Ibu, de nagaga kala sogi buru ko kappala. Bennengnge melo yattuangeng amaccangengnge, de nagaga dottoro malasa, pa nisseng maneng pabburana lasae. Magi pale? Kekuatan dan kecerdasan hanya sarana yang diberikan oleh Allah. Termasuk sempajangnge itu bukan tujuan. Sempajangnge ala'mi meloki maddeppe ku Puang Allah Ta'ala. Narekko mappikkiri tau linoe pa, namutoni sitongenna pallau lino ipegau, narekko makanja iyaro nia'e wedding mancaji ahera. To mabbalu-balu pakessingi niatta, to makkantoro niatta nia ahera, ilolongeng ahera'ni tu. Tapi tabale i gare, namutoni ahera tapegau, narekko nia'na nia lino, tette'i mancaji lino. Pega yaseng ahera napegau nia'na nia lino. Iyapa namelo massempajang duha narekko macipi dui balancana. Mega tu, maga je ye emmakku naseng matinulu ladde massempajang duha. Magi natanggala cuai. Biasa ki mita, Bu. Ibu. Oh, Ibu. Tinroni. Biasa ki mita. Atau idi na. Ibu sehat? Alhamdulillah. Lakkaitta sehat? Cicilatta? Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya namutoni ahera ipegau narekko nia'na nia lino mancaji lino iyatu. Wa man kana yuridu hartsal akhirah nazid lahu fi hartsi, wa man kana yuridu hartsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Nigi-nigi tau sappa alabangeng ahera, namutoni ero jama-jamang lino napegau, narekko alabangeng ahera nasappa, tette'i mancaji ahera. Wa man kana yuridu hartsad dunya, namutoni jama-jamang lino napegau, namutoni jama-jamang ahera napegau, narekko nia'na nia lino, tette'i mancaji lino. Jadi pekerjaan itu tidak dilihat. Makkeda massempajang iga, mabbalu iga, maggalung iga. De namaladde nita Puang Allah Ta'ala iyaro. Tapi innallaha yansuru ila qulubikum, iyaro Puang Allah Ta'ala naita atitta, niatta makkeda magi. Na de to je tu naparellu mega sempajang duhata, Ibu. Narekko to melo mega dui balanca. Engka cara nappagurua to panritata. Assempajang sunnaki dua rakang, sempajang sunna hajja asenna. Ko purani massempajang sunna, tapappale'ni limatta ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala nacacca narekko to massobbu, musti sibukkareng pa tauwe. Bettuangenna tapauwi anu ye engkaewe ku atitta tapau maneng. Yakko parellu goraki mello doang, "E Puang, macipi dui balancaku kasi Puang. E Puang, masussa dui balancaku Puang." Tataro marukka saddatta mello doang, nappa koki seddena lakkaitta mello doang. Itarima paddoangetta itu. Ya mokko de naitarima, lakkai sekke tu ko bolata. Awa engka metto je lakkai liwa to rekke. De to naisappa, narekko engka ita burane maggaru accakkonna. Balala pa de namasekke iya tu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala, torewa paimeng, "Wa alaika tawakkuli wa alayyal kifayati." Sorongengngi Puang Allah Ta'ala pallauta. Iyanatu gunana nengka lego-legona bolae. Engka terasna bolae. Untuk apa teras itu? Mappasangngi to riolota, ketika engkau ingin berangkat bekerja, maka ajjana semua maling-maling, pakessingi rampenna nyawang. Tegi monro ipakessingi, tudakki yolo ko lego-legoe. Duduklah di teras itu, kemudian bertawakkallah kepada Allah. Masennappi peneddimmu nappa ko lao mappallaung. Magi nasaba engka tu tuli mabbombang ko baro-barota. Ada yang selalu bergelombang. Ketika gelombang itu masih ada, jasana yolo to mappallaung. Makencang tu angingnge saliweng. Iyanatu nakkeda Qurangnge, "Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail." Siselle tu pettangnge sibawa tajangnge. Bergantian siang dan malam. Ketika masih bergelombang di dalam dada, itu tandanya kita berada pada malam hari. Yakko tuli masussa iyaro peneddingnge, de nayulle pasilolongeng pikirangnge, berarti kita masih berada pada malam hari. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya jadikan malam untuk istirahat dan saya jadikan siang untuk bekerja." Yakko takkappo wenniwe, takkappo pettakkapoe, soroki yolo pakessingi rampeng nyawata. Aja tapammula jama-jamatta, musti de massala-sala. Magi mappallauki pettakape. Jaji namutoni tu tette 12 tangasso, narekko masussa peneddingnge, maka pada saat itu datanglah malam pada diri kita. Namutoni tette 3 tengnga benniewe, narekko manyameng macakka peneddingnge, iyanatu essota idi. Aga bettuangenna, pakessingini rampeng nyawata ko tu. Narekko macakka matoi pakkitaiwe to mappallaung, insya Allah mattujuttu jama-jamang. Nah, iyanaro gunana nengka teras, itu tempat untuk bertawakal. Pajapi mabbombang, tennappi iyaro bombangnge, makessini tu jokkangenna kappalae. Jokkani mappallau, rewekki matu, aja to matteru tama bolae. Pekkoga pale, leppassiki yolo ko teras lego-legoe. Magi, jangan sampai engka sussa saliweng ipaccue tama ilaleng pola. Yang kedua, jangan sampai ada jin yang mengikuti ko to tama bolae, maccue to iyaro jingnge tama bolae. Iyanatu biasa tuli mallaga tauwe, tuli mappangewang tauwe mallibine. Kenapa? Karena ada memang jin yang bertugas khusus untuk supaya napassasa iyaro tauwe mallibine. Namanya jin dasin. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Makanya taddampengekka Bapak Ibu. Yang terakhir, ko makkedaki terakhir, manyameng-nyameng itu tudangnge. Apa denre pa wita namose melo lesu. Yang terakhir melo palettukekki. Makkedai anre gurutta, ini melihat daripada sejarah Rasulullah, iyaro Abdurrahman bin Auf, pura ipettu iyaro makkeda alena mancaji tau sogi nomoro 2 setelah Utsman bin Affan. Itai pangkakenna alena pangulutta Abdurrahman bin Auf, ternyata ketika Abdurrahman bin Auf lesu pole ri alaungenna, nalettu bolana, dena matteru tama bolana. Pekkogi pale tudang yolo koro, pura matu tudang mabbere selleng, nainappa naccueri qul huwallahu bekka tellu. Engka tu haddese'na iyaro, barang siapa yang masuk ke dalam rumahnya mengucapkan salam diikuti surah Al-Ikhlas tiga kali, maka Allah akan membebaskan seisi rumahnya dari sifat kemiskinan dan kefakiran. Ipaleppe iyatu bolaewe pole ko sipa akasiasingengnge. Tamasi ilaleng Abdurrahman bin Auf, desi namatteru tama kamara'na. Pekkogi sipale, eppa sudu'na bolana nabacangeng maneng Ayatul Kursi. Makanya tomatoatta yolo nasaba de nulle mapalai Ayatul Kursi, iyanatu biasa engka nacata nappa nadoko uja golla, nappa napaddeppe ko yase'na pintue. Padahal de naipaddeppe ko pintue melo ibaca. Kira-kira ko to makkutana, akko nataingi cicca iyaro Ayatul Kursi ko yase'na pintu, niga madosa? Cicca e ga, idi ga? Cicca e. naloreng ipaddeppe koro, naloreng ibaca. Itulah sebabnya narekko to melo lette bola, eppa sudu'na bola ibangi maneng tu. Ko pura ibangeng aga ibaca Ayatul Kursi, malampe-lampe wettuewe ibaca ayat, engka napuada alena gurutta pattasawufu'e, sappai ayat iye engkaewe sijajingeng sibawa Nabitta. Tegai ayat newa sijajingeng sibawa Nabitta? Ketika Rasulullah lahir, maka seluruh makhluk bersuara, termasuk untana Abu Lahab. "Marhaban ya Rasulullah, selamat datang utusan Allah." Gora maneng olokolo, termasuk empat sudut Ka'bah. Massadda maneng ero eppa sudu'na Ka'bah e. Aga nasaddangeng? Iyanaro ayat newa sijajingeng Nabitta. Iyatonaro nabaca tauwe narekko to lette bola. Tapi iyami masahoro wita tuli bammi tauwe, ko purani banna cili'ni ottinna. Makkeda be nyameppi sanggara peppe, padahal mega tu ko tu pangkaukeng. Aja mo yolo tappa makkeda si bid'ah, pakessingi yolo. Monri pitu bid'ahna, je yolo. Makkeda mappaddua, jangan dulu. Apa mega tu pangkaukeng to riolota, dena sicocok akkalengnge. Padahal dena iratte pikkiriki, sicocok muaro tapi dena iratte pikkiriki. Ko itojang-tojangi nanae, ipere. Engka to riolota ro natarongeng camming yawana pere. Aga bettuangenna? Ternyata iyaro cammingnge narekko nita jing sipaccule sibawa tappana. Dena naganggu jing ananae. Biasa ero ko yawana angkalungungnge itarongi kawali. Magi na kawali? Makkeda, "Siriki mappaddua." Ternyata iyaro kawali engka pamoro'na. Magi ero pamoro'e, Pak? Itu terbuat dari batu meteor. Magi ero batu meteor e? Wettunna ipammeraje Nabitta, dikejar oleh ifrit, dilempar dengan batu meteor oleh malaikat Jibril. Metau jingnge koro batu meteor ero. Makanya yalanni kawali itaro ko rewana angkalungungnge. Iya tosi idi tennia kawali, piso dapureng. Degaga piso dapureng, mali goncing. Magi na goncing, Bu? Naseng yang penting maciru ni, Nak. Tennia ciru'na, batu meteorna. Aja mo yolo tappa makkeda syirik, mappaddua, bid'ah-bid'ah. Engka iyaro napahang tomatoatta riolo, de nairatte pikkiriki. Engka anana tuli terri tengnga benni. Isapuini minyak gosok cia paja, icemme minyak kutus-kutus depa napaja. Makkeda magi iya nanae, makkeda laggere minyak paras. Yalassi paras depa napaja. Makkeda nenena, malupu itu eppoku, Nak. Makkeda pekko je carana melo malupu, bekka telluni upasusu lollong ambo ni hana depa napaja terri. Makkedaiwi anre gurutta, ala iyatu anana'e muepa ipangolo yawai. Congako layase, engka tu cicca macawe ko tu. Magi nengka cicca? Karena seddi cicca, seddi jing. Jaji pede i mega cicca'na tauwe ko bolana, makurang sempajangi tauwe ko tu bola. Akko mega cicca'na tauwe ko bolana, berarti makurang baca kurangi tauwe ko tu bola. Siseng ipeppe cicca'e namate 300 appalang. Ipeppe i wekka dua 150. Ipeppe i wekka tellu nappa mate, 100 mani. Magi pede malewa ipeppe, pede makurang appalang. Nasaba tapanrasa-rasa cicca'e. Jaji ero ko lokkaki bolana tauwe, Bapak Ibu, ja'na yolo hordena taperhatikan. Congaki yolo mita cicca'na. Yakinga seddi ko rewe matu tennia tellona pancinna nabilang. Tappa cicca'na mani nacili. Silessureng malebbi'ta nennia tau malebbi'ta yang keri maseri Allah Ta'ala, narimakkuannanaritu Bapak Ibu. Tennia to tu asogireng pada tiwiki masennang. Tennia to accarecca pappesennang pada tiwiki masagena. Tennia to abbatireng pada tiwiki salewangeng. Na iya asennangengnge, asalewangengnge, taggattungngi bateta, bettui timpa laja pitu lapina Puang Allah Ta'ala, namukka engkata paccicca lempui parenggaratta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ri paseng paccappurekku, engka pasenna alena anre gurutta Farid Wajdi. Pole ri Mangkoso. Makkeda, "Melo'ko ga upagguru seddi paddissengeng, sikira-kira najagaiko Puang Allah Ta'ala esso-esso." Pegaena iyaro? Narekko esso Juma'i, subuh Jumat, setelah sholat subuh, aja yolo tappa tettong madde. Aga pale? Baca suratul Fatihah tujuh kali. Baca suratul Ikhlas tujuh kali. Qul huwallahu. Baca suratul Falaq tujuh kali. Baca surah An-Nas tujuh kali. Bekka pitu. Yakko wedding alena Puang Imang, alena pimping iyaro agagaero. Naccue jamaana. Nigi-nigi tau baca iye wekka pitu, ilinrungiko Puang Allah Ta'ala selama satu minggu. Apakah bentuk sesuatu yang ditakuti? Apakah bentuk persoalan rezeki yang dia khawatir akan lapar? Apakah persoalan makkeda dena melo sisambung dalle'na? Puang Allah Ta'ala jamiki. Monrinna sempajang subuh e. Makanya oto-otoki jemaah sempajang subuh. Lakuttu. Ko parellu ero Pak Imang, aja ero tappa tettong. Pimping iyaro, pakkatoje tu imang tappa madde bawang mi mapperri-perri. Biasa masessa jamaah e, liwa pi sessa imangnge. Engkaro seddi kampong ro, sementara mattarawe tauwe nasuju. Medde Pak Imang, bosi loppoi. Makkeda tauwe, "Magi na metta ladde suju imangnge?" Sisenna engka nana tettong mita, "We, de'ga Pak Imang medde'i." Macai Pak Desa. "Magi na dongo-dongo Pak Imang medde de nappa pau." Napasujuki naseng nappa medde. Engkaniro kasi Pak Imang lesu mabbosi-bosi marica lalena. Makkeda Pak Desa, "Aja yolo tamacai." Makkeda, "Magi?" "Iyatu naseng tarawe wedding mo yulangi. Tapi bosi loppoi tu he, engka icoku koro rewe upaccinong." Benattungka lesu paccinongi icona nasale pattarawe. Makanya kalau ki madde apa pauki. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang keri masero Puang Allah Ta'ala, saya kira cukup sekian, namagi-magi makkiguna lao ri maneng. Kuettopa lao ri alena to mabbicarewe. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.